Funeral and safe burial i topik ki nou pou koz lo la la bomaten dan topik konversasyon. Byenveni dan topik konversasyon. E Madanm Myra Bijou ki avek nou la bomaten pou koz en pti pe lo si zanmen nou ganny en ka lanmor an relasyon avek COVID-19, ki nou pou fer, ki bann keksoz ki'n ganny met an plas. La i ou moman pou koz avek nou parey ou labitid. Madanm Myra Bijou, bonzour. Bonzour. Konman sa va la bomaten? Tre byen, mersi. Nou granmaten en pti pe letan, nou espere tou. En pti pe selman, oke. Nou pral direkteman, akoz nou napa bokou letan. Nou pe dir safe burial avek fineray, ki fason ki pou ganny antreprann si zanmen nou pou ganny en ka COVID-19, en ka lanmor. Me selman annou konmans avek sa mo safe burial. Ki sa i vedir letan nou dir sa mo safe burial? Ler nou pe koz lo safe burial, nou pe dir ki tou bann letap depi ler sa dimoun in mor, ki ganny fer ziska ler sa lekor i ariv simityer. Setadir depi ler in mor, kwa ki sipoze ganny fer, i al lakaz mor, i ganny okipe, i ganny mete dan son serkey, e apre i ganny anmennen simityer. E pandan sa prose, nou fer sir ki tou mezir prekosyon i ganny pran, ki napa okenn risk ki maladi i kontinyen propaze. Letan i mor, i lopital li? Wi, i lopital. Sa bout la, lekel, ki mannyer zot ganny enformen, ki mannyer sa i pase, sorti lopital pou al kot lakaz mor? Oke. Ler in mor, sa dimoun in mor, definitivman i lopital, e la bann ners, zot annan zot bann prekosyon ki zot pran pour zot okip lekor, e fer sir lekor i ganny anmase byen, e la apre, lekor i ganny desann kot lakaz mor. Oke. E sa bann ners responsab la, zot full PPE sa? Wi, definitivman, zot reste full PPE. I vin parey letan ou ti pe okip sa pasyan letan i ti ankor vivan, ou ti servi ou full PPE pour okip li. Me ler in mor osi, i pa vedir ki risk i redwir, wi, me selman still ou bezwen fer sir ki a tou moman zot pe pran tou mezir prekosyon ki zot pa pe ganny enfekte. Oke. E sa PPE napa okenn sanzman avek sa bann ki letan ou pe attend to en pasyan? Non, i napa sanzman. PPE i reste parey, setadir ou full PPE, ou mask, ou legan, ou bann coverall ki zot abitye servi pour zot fer zot burial nursing. Dan ki fason sa lekor li, sa dimoun ki'n mor, dan ki fason ki i pou ganny mentenir, ouswa i pou ganny dispoze? Nou pe koz antere ouswa kremasyon la? Parey nou'n dir, lekor sa dimoun i mor, i lopital, le neseser ganny fer, i desann avek kot lakaz mor. Lakaz mor nou'n dir, i pa pou servi chiller, me nou plito servi freezer, si an ka sa lekor i bezwen ganny mete lakaz mor. Akoz chiller, li, i kit sa lekor chilled, ki reste pour zis 2, 3 zour. Tandis ki en freezer, i pe freeze sa lekor parey i pe dir pour li menm. Oke, ki redwir risk ankor ki okenn viris i pe reste vivan. Oke, se sa ki nou pe fer sir ki a tou moman mezir prekosyon pe ganny pran pour limit risk ki maladi i kapab kontinyen propaze. E apre la, sa lekor ava ganny okipe, i ava met dan serkey ler in ariv zour pour al fer burial. E nou'n dir, nou pa pe swazir whether i pou ganny cremate ouswa whether i pou ganny antere. Toulede fason i oke. Toulede fason i oke. Toulede fason i kapab ganny servi, toulede fason i safe. As long ki ler pe okip sa lekor, tou bann mezir prekosyon i ganny pran, nou napa okenn distinction whether i pou ganny cremate ouswa i pou ganny antere. Me selman, eski nou bezwen fer en dispozisyon irzan? Wi. Parey nenport ki infectious disease, dispozisyon i pou reste irzan. So, as soon as possible, burial pou bezwen ganny fer. Oke, unless sa dimoun in mor dan milye lannwit ki la i en lot ka, me selman ler dimoun in mor, as soon as possible, sa lekor pou bezwen ganny antere. Oke? Parey ou war, nou tradisyon isi Sesel, nou fer nou lanterman dan en fason, la dan en ka koumsa, avek en ka lanmor COVID-19, dispozisyon irzan, burial, safe, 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 parey nou dir, pa met dimoun a risk, be ki opsyon sa fanmir, sa dimoun ki'n mor i annan li? Oke. Opsyon ki sa fanmir i annan, nou'n dir pour napa sa bann zafer, avan ou ti ale, ou ti kapab al donn lanmen, okip lekor, al sanze, al bennyen, al fer sa bann keksoz. Ek en dimoun ki'n mor avek infectious disease, sa bann keksoz i pa ganny fer. Nou limit prosedir ki bezwen ganny fer avek sa lekor, setadir ganny okipe lopital, ganny mete dan body bag, i anmennen lakaz mor, e apre zour in ariv zour lanterman, i pou ganny mete dan son serkey. So napa sa bann zafer nou vin bennyen or anything. So savedir sa fanmir li menm, i malere, wi, me selman i pa pe ganny sans pour li vin war sa lekor, pour li vin attend to sa lekor. Ou pou ganny ou serkey kot la prosedir lanterman i ava fer. Akoz sa metod li, i pe ganny antreprann koumsa? Nou konnen pour dir en maladi kontazyez, i tre o nivo. En legzanp, ti pe COVID-19. Wi. Oke. Akoz i pe ganny fer koumsa, parey mon'n dir, nou le limit risk ki lezot dimoun i kapab atrap okenn lenfeksyon. Nou pe dir, wi, COVID-19 i tre kontazyez, me son risk i pli o letan sa dimoun i vivan, i pe malad, kot i pe touse, i pe eternie, i pe fer bann keksoz parey. Tandis ki letan in mor, risk i desann. Me selman nou pa kapab pran okenn, nou pa kapab take okenn chances, nou kapab dir. Nou ti kapab fer li pli strik kot sa dimoun i pa ti pe zanmen ganny sa lekor, setadir lekor i pour Leta an antye, i ariv lakaz mor, le neseser i ganny fer, lekor i ganny antere, e pli tar fanmir ava ganny advice kote lekor in ganny antere, ouswa si in ganny cremate kekfwa, ouswa ava ganny lasann. OK, me par kont, Public Health Commissioner in reste lenient, kot in dir, OK, as long ki lekor i ganny prepare, everything is done safely, nou kapab allow ki en proper burial service, menm si i pa parey nou ti abitye fer, me selman i kapab ganny fer. Kot sa dimoun i a ganny en pti sans pour li grieve, e nou konnen lamazorite Seselwa i relizyez, so nou donn sa loportinite. Wi, wi, pour dimoun kapab fer zot dernyen, rann dernyen omaz, nou kapab dir, a zot dimoun ki'n mor. Nou pe koz, ou'n dir sa mo safe, mon kontan, me selman sa bann dimoun ki pe pran ka, mon pe koz sa bann profesyonnel lasante la, ki pe pran ka avek sa lekor, zot, parey ou'n dir, full PPE. Me zot pa a risk zot? Definitivman zot a risk, en. Nenport ki travayer lasante ki pe travay an close kontak avek en dimoun ki enfekte avek nenport ki maladi kontazyez, zot reste a risk. Me selman, parey nou'n dir, i annan bann personal protective equipment ki ganny mete a zot dispozisyon, zot sipoze pe servi e servi li byen. Nou war ki atraver lemonn, i pa zis Sesel, bann travayer lasante i plito vin a risk plis letan nou pe manipil sa bann PPE. Once ki nou kouver, nou pe fer si nou pe servi li byen, i OK. Me ler pour nou tire, pour nou manipil li byen, pour nou tire, se la kot plis risk i ogmante. So, i enportan ki staff i ganny sa proper training, e zot pe fer sir ki ler PPE pe ganny tire, i pe ganny tire byen e i pe ganny dispose byen osi. E ou pe koz training, zot in ganny proper training, me selman pour deal avek, nou pa ankor ganny en ka lanmor pour ganny mon kler, nou pa ankor ganny en ka lanmor, me selman pour deal avek en lekor ki an relasyon avek COVID-19, eski zot in ganny train pour sa bout la? Definitivman, en. COVID-19 i pa premye maladi kontazyez ki nou konnen ouswa ki nou tande. Toultan, bann staff i bezwen kontinyelman ganny training akoz i demann en serten nivo practice, sa ki nou bezwen fer. Me selman par kont nou ti annan Ebola, nou ti annan lezot maladi kot bann dimoun ti deza pare zot. Zot ti deza konnen kwa ki zot sipoze fer. OK? E i reste parey kot la, swiv tou zot bann protokol, fer parey zot in ganny teach pour zot fer, e nou pa sipoze war nou dan okenn problenm. Enn bann, in pase lo medya, nou'n antann bann reprezantan bann legliz atraver medya, donk ki lafason aktyelman la, lanterman pe ganny fer, pour napa okenn temwannyaz, zis per ki ganny drwa beni lekor, tre, tre kourt, a maximum, approximate 30 minit, e sa ti en rekomandasyon Departman Lasante. Eski ou krwar ou kapab eksplike aprezan akoz i pe devret pe ganny fer koumsa? Akoz nou'n dir kit bann servis pli kourt posib, en. By now, mon krwar ki lamazorite dimoun in bezwen tande ki mannyer COVID-19 li spread. Setadir ler dimoun pe touse, fodre i napa en televizyon, i pa pe viv kot nou, nou pe viv. Me selman son transmisyon li menm, en, ler dimoun pe touse, pe eternen, i annan bann sekresyon ki pe large, se la kot en dimoun i a risk pour li ganny corona, so pe tous bann surface and everything else. So nou, nou pe dir limit letan ki nou pou bezwen en kontak ek kanmarad. Practice the distance, OK? Safe distancing is important. Sanmenm sa ki nou'n dir, zis pret ki ava fer benediksyon lekor, pour napa bann gran, gran temwannyaz ki fer servis vin pli long. Eski pou ekspoze la, dan en ka koumsa, ek COVID-19? Non. Nou pa pe demande ki sa lekor i ganny ekspoze. Me selman pour le moman nou'n tande pour dir Msye Padayachy li in ferm son bann salon mortyer, so i a nou benefis, setadir ou lekor i sorti lakaz mor, i al servis, en pti servis legliz, e apre i ganny anmennen simityer. OK? Kestyon ki nou tou nou pe demande zot. Ler sa dimoun in mor, eski i kapab transmet sa viris, menm si in mor? OK. Nou dir i annan en risk, en? Nou konnen pour dir viris i pa sirviv dan en host ki mor pour en kantite letan. Me selman, once ki sa dimoun i mor, i pa vedir... Asire, nou asire sa, nou. Well, sa i natir, ou konpran? I vin parey nenport ki keksoz, i vin parey, ou pe pran en dimoun, ou pe tir son loksizenn. otomatikman i pou mor. En viris osi i vin parey, i sipoze pe viv dan en host, swa en dimoun, swa en zannimo. Si ou pa pe donn li son host pour li sirviv, otomatikman, dapre lalwa, i sipoze mor, ok? Se sa ki nou pe dir. So, once ki en dimoun in mor, son sistenm i pa pe fonksyonnen anymore, so otomatikman, nenport kwa ki pe viv andan li, i sipoze pe mor. Wi, ok? Unless nou annan bann lezot bakteri, nou pa pe koz viris la, en, bakteri parey lalep kot i dir ou pa sipoze deter sa lekor pour tan kantite letan, Ebola osi kot i annan serten kantite letan kot nou pa sipoze pe detere, me par kont pour en infectious disease, nou pa rekomande ki ganny detere, en. Ok? Me akoz nou bezwen deter lekor? Konmela nou, laplipar nou simityer pe plen. So, dimoun nou war, kot nou lo seksyon Public Health Services, kot ou bezwen vini pour ganny permisyon pour redekouver en latonm, nou war sa i pe ogmante akoz bann simityer i pe plen. So nou war nou bann vye dimoun ki ti'n mor sitan kantite lannen pase, as long ki pa'n anter dan simityer ki infectious disease. So pa risk la, letan ou pe deter sa zafer la? Non, usually nou donn en letan, nou dir 7 an, ou kapab detere, me selman nou laplipar ditan kot Public Health, nou pe gete si plis ki 10 an, nou donn en permisyon pour deter lekor, pour reouver sa latonm, en. Me selman i enportan pour note, ou reouver latonm to the point of kot si ou pe war serkey sa lot dimoun, e se la ou kit li la, ou pa tir sa lezo or anything. Savedir, letan sa dimoun in mor, pa arive mor avek sa COVID-19 la. Eski konman i mor, konmsi zot pe al fer bann preparasyon, ouswa zot dir, nou les en pe letan, nou ava gete ki pe pase, konmsi ki mannyer i pase la? Non, usually nou pa pou dir nou kit en pe letan, nou a gete ki pe pase, en. It is an infectious disease, so as soon as ki remains i kapab ganny prepare, okipe pour anvoy lakaz mor, sa i ganny fer deswit. Ok? Prezan, dan lopital, en, kot in mor dan lopital, ki arive ek sa, kot lopital, son lili, son matla, ki arive ek sa bann keksoz ki'n mor lo la, avek sa viris? Bann keksoz ki kapab ganny dezenfekte, parey bann sirfas red, nou dir sa, en, sa definitivman i ganny dezenfekte, bann keksoz ki kapab ganny servi, i annan protokol ki ganny servi pour dezenfekte, pour fer sir ki napa okenn viris ki pe reste, me bann keksoz ki pa kapab ganny servi, parey nou linen, bann keksoz koumsa, sa definitivman i ganny detri, i ganny anmennen kot lopital, nou annan nou incinerator, kot la sa i ganny detri. Prezan, dan en ka kot i pa enn nou sitwayen li, me son mor, selman in mor dan nou pei. Ki mannyer i ganny deal avek sa? Ki mannyer fason kominikasyon, lekel ki pou ganny notifye avan, ki mannyer tou pou pase? Usually, sa dimoun, sa bann dimoun, zot sipoze pe vin Sesel avek en lazans vwayaz. Dan most cases, avek en lazans vwayaz, e i pli preferab si zot ava annan en travel insurance, parey nou dir. E usually nou war ki se lazans vwayaz ki take up tou zot bann prosedir, setadir, si bezwen court order pour fer tou son bann keksoz ki vin avek lanterman, se sa lazans vwayaz ki take up, ok? Se lazans vwayaz li menm ki pou fer le neseser pour kontakte fanmir, si annan fanmir ki pou bezwen ganny kontakte. Me selman par kont, definitivman, sa lekor i pou ganny cremate avan ki zot kapab vwayaz avek. Dan lespas konbyen letan nou pe koze la? Li osi as soon as possible, en. Bann keksoz i ganny fer as soon as possible, lespas 1 a 2 zour, i sipoze fini ganny cremate pour zot kapab travel avek. En pti text ki tonbe, tan nou pe koz letan menm, i dir, bonzour Carole, bonzour Miss, bonzour osi ki pe regard nou la bomaten. Sa kestyon li, i dir, eski i annan en letan, konbyen letan zot pe kit en lekor dan lakaz mor, eski sa lekor pou fer letopsi? Sa lekor definitivman i pa pou fer letopsi. E parey nou'n dir, probableman maksimonm en 48 erdtan ki sa lekor i pou reste lakaz mor. Letopsi. Ou pe dir mwan letan i sorti lopital, wi, ziska ler i pou al antere, wi, 48 erdtan. Maksimonm letan nou pe mazinen 48 erdtan. Sa lekor definitivman pou napa okenn letopsi ki ganny fer si an ka dimoun in mor avek COVID-19. E serkey, menm si fanmir pe ganny donnen, i pa pou ouver son serkey, it will be a closed casket all the way. Pa pou zanmen ouver. Non, menm si pa pou ouver. Ti annan en dimoun ki ti'n call, i dir akoz pa met en laglas anler lo serkey pour dimoun vwar sa osi, pou napa sa. Non, non. Sa dimoun i pou dan en body bag, ou pa pou war sa dimoun, ok? So, i pa neseser. Body bag avan i al dan serkey, ou pe dir, en? Wi, i pa neseser pour ou met en laglas avek sa serkey, ou pa pou war sa dimoun dan serkey. E lezot pti keksoz, an se ki konsern depi ler i kit lopital, ziska ler i pou al dan simityer, swa si i ganny fer kremasyon. La, kremasyon, mannyer keksoz i ete, mon pa konnen si pou ganny fer, me selman eski i safe? Once ki nou'n fini fer sa, nou'n fini fer antere, nou'n fini kouver everything, eski i safe la kot i ete dan sa later la? Wi, definitivman i safe, akoz parey nou'n dir ou, Carol, viris i pa sipoze reste an deor lekor pour en kantite letan. E sanmenm sa nou pe war, meton ti Ebola, en? Ebola, dan simityer, nou annan bann infectious disease cemetery. Setadir sa i pour public health, dimoun ki pou mor avek Ebola, li, nou ki pou dir ou, nou ki pou konnen kote pou anmenn sa lekor pour ganny antere. Tandis ki avek COVID-19 li, nou en pti pe pli lenient akoz virulent ki en viris, nou konnen pour dir, be apre ki son host in mor, apre en pe letan, definitivman pou napa sa viris dan son lekor. La nou'n dir, fanmir i kapab swazir kote simityer ki li i anvi anter remain son dimoun. OK? So, nou asire pour dir once ki pou ganny antere, ouswa i pou ganny cremate, everything will be safe. OK? Asire sa. Wi. Pi sa demande, en bann pti kestyon. Definitivman. Wi. En lot pti kestyon, en dimoun pe aktyelman regard ou tre atantivman la bomaten, i war ou pe tous ou figir, i dir se pa en bon legzanp. Apre, i dir, dan en leta kritik ki nou ladan avek viris korona, dir nou si pa en pli bon metod, ki pli bon metod, mon krwar ou'n eksplike, ki pli bon metod letan nou pou dispose sa lekor mor, si pa met nou tou a risk. Non, nou'n fini dir pour dir once ki sa dimoun in mor, risk ki sa viris i pe reste vivan pour en kantite letan, i pa reste la, OK? Savedir once ki sa host in mor, son lekor in fre and everything, in pase, son viris osi definitivman pou mor avek li. So nou, nou'n asire ki once ki lekor in fini ganny manipile, in ganny mete dan son serkey, personn ankor pa pe ganny kontak avek, i napa okenn risk pour lezot dimoun ganny sa viris in the process, OK? So dimoun ki pou a risk la an se moman, i sa ners, ouswa sa dimoun ki pe okip sa lekor once in mor. Konbyen dimoun la nou pe koze ki pe okip sa lekor la? Nou pou annan bann staff lopital zot menm, setadir sa ners ki pe travay lo sa ward pour dan sa zour, nou annan bann dimoun ki vin sers lekor ki zot desann avek kot lakaz mor, e of course, nou annan bann dimoun ki lakaz mor zot menm ki pe travay pandan sa shift. OK? So, zot ki bann dimoun ki pou vin a risk. Me par kont, nou, once serkey in fini sorti lakaz mor and everything in ganny fer, nou pa sipoze a risk. Me par kont, nou pe demann dimoun pour pa vin dormi lo sa serkey, pa bezwen vin tous sa serkey. Ou konnen ler dimoun dan son lemosyon, annan bann keksoz ki nou pou fer. E sa i bann keksoz ki nou pe demann dimoun pour zot pa fer. E i reste parey osi, handshakes, vin kondoleans sitan pre, sa bann keksoz ki nou pe kontinyelman demann dimoun pour zot pa fer toudmenm. E tou sa bann keksoz ki arive an relasyon avek COVID-19, si zanmen nou pa ankor gannyen, si zanmen nou ganny en ka lanmor, eski i vin en kou lo Departman Lasante sa? Definitivman, i pou vin en kou lo Leta, akoz i annan keksoz ki definitivman ki Leta i pou bezwen take up. Nou pe koz konbyen larzan la? Mon napa sa sif, unfortunately. Selman, definitivman, i pou koz en kou. Wi, definitivman. Nou koz safe osi, parey ou'n dir byen, i ganny mete dan body bag, i pe ganny mete dan serkey, kouver byen, i pe al simityer, ouswa i pe al fer kremasyon still. Bann dimoun, sa pti group fanmir ki pou rasanble, dir pa fer gran rasanbleman, sirtou avek bann lanmor koumsa, sa pti group dimoun, son fanmir pli pros, mon mazinen ki pou la. Wi, definitivman. Menm si i annan tou sa zafer ki'n pase, in kouver dan body bag, in kouver dan serkey, zot pa a risk la zot. Non, sa bann dimoun, zot pa pou a risk la zot, en. Selman, nou, nou pe dir minimal dimoun i vin asiste lanterman akoz, meton, i annan lezot dimoun dan sa lafoul dimoun. La nou pa a risk avek sa dimoun ki'n mor la nou. Si i annan gran lafoul ki pe rasanble, nou vin a risk an ka i annan en dimoun ki dan lafoul ki enfekte. Se la kot nou vin a risk. Me par kont, avek sa lekor li menm ki'n fini ganny okipe, ki dan son serkey, nou napa okenn risk avek sa lekor li menm. En lot pti teks ki dir, bonzour, Vicky Samis in dir ler sa dimoun i mor ek sa viris osi, i mor. Alor, zot pa vwar i en pe tro bokou pour met sa lekor dan en serkey sele kot fanmir pa pe war akoz i dir sa viris in mor? Wi, non, nou pa war li tro bokou nou, en. Nou pa oule pran okenn risk. OK? Nou konnen nou menm ler nou dir en dimoun i pe al okip lekor, kwa ki zot al fer, zot al bennyen, zot al sanze, nou al fer kantite manipilasyon avek sa lekor. Me i annan bann body fluids. Wi, nou'n dir i mor, risk pour sa viris ki mor, me selman nou, COVID-19 i sitan nouvo. Resers ankor pe ganny fer. Nou pa kapab asire, nou pa kapab zis dir dimoun, be dan 24 erdtan i pou'n fini mor, dan 48 erdtan i pou'n fini mor. Nou napa sa lasirans. Me par kont, as it is with all infectious disease, enkli COVID-19, dimoun fanmir pa gannyen okenn lekor pour zot fer okenn manipilasyon avek. OK? E Departman Lasante i ferm lo la. Wi, Departman Lasante, sa i reste ferm lo la. OK? Avan nou terminen, Madanm Bijou, zis pour bann dimoun ki pe regard nou la bomaten, ou war annan de trwa kestyon ki pe antre an se ki konsern si zanmen nou ganny en ka lanmor, nou kontan, nou pa ankor tande, e mon pa pe swete. E pour pa bizi mon mazinen, zis edik nou bann dimoun dan lakour, lo ki si zanmen nou gannyen, bann fanmir, sirtou bann fanmir pros, lo ki lafason ki nou pe devret vini, pran nou responsabilite pour nou kapab asiste en lanterman parey. Parey nou'n fini dir, definitivman fanmir pa pou ganny sans pour ni manipil avek sa lekor. Nou a ganny nou coffin ki pou'n fini fermen e in ganny advice ki i pou reste closed casket. Zot ava ganny sans pour fer en pti servis fineray, kot apre si lekor pou ganny cremate ouswa i pou ganny antere la, i ava ganny antere. Par kont, fanmir nou pe demande ki only close family and friends ki asiste servis fineray, e diskisyon in fini ganny fer avek Msye Padayachy akoz li ki plizoumwen i annan plis salon mortyer, sirtou parey kot Surya, kot kremasyon i ganny fer, i annan seating arrangement ki deza pe ganny travay lo la, as ki mannyer dimoun i sipoze asize, pour fer sir ki annan social distancing, e menm dan legliz osi, nou pe advise dimoun pour kit sa distans avek kanmarad, gard nou social distancing a tou moman, e parey in ganny dir, selman pret ki pou ganny loportinite pour li beni sa lekor, napa bann zafer temwannyaz ki pou ganny pase, nou pe demann dimoun evite, nou konnen ki mannyer nou abitye donn nou kondoleans, me dir li en senp parol. Nou konnen nou kontan viv dan nou tradisyon, nou. Wi, evite tous li, evite vin fer bann hugging, bann keksoz parey. Nou konnen, wi, nou pran en, nou leker pou fer mal, nou pou anvi konsol sa dimoun, wi. Me selman an se moman nou pe demann dimoun otan ki posib. Social distancing. Social distancing, yes, i enportan. I tre, tre enportan. En kestyon ki, en dernyen teks ki tonbe, i dir, eski pou annan en serkey spesyal pour sa? Or, bann serkey parey labitid menm ki nou pe ganny servi, e sa enn li osi i dir koumsa, letan nou pe koz kremasyon, en kestyon ki mon krwar i ase enportan, eski sa lekor i safe pour bann piblik ki an deor letan sa pe ganny brile? Wi. Serkey, bann serkey normal ki nou abitye servi. Me selman par kont, i annan prosedir ki ganny fer avek, ki nou apel serkey li ganny seal, OK? Savedir i annan lakol ki ganny mete ki seal sa serkey. En serkey normal, pa... Wi, en serkey normal. Napa serkey spesyal pour sa. E ler sa lekor i pe ganny brile, dimoun ki an deor i napa okenn risk, OK? Savedir ki ler lekor pe brile, viris li pe al dan ler, akoz pour le moman resers in trouve ki korona li menm i pa vini dan ler. OK? So dimoun i safe letan sa pe ganny cremate. OK? Madanm Bijou, mon pou dir ou mersi bokou pour la bomaten. Ou'n fer sa pti letan, mon kontan. Menm 20 minit, 15 minit nou koze, nou edik nou piblik ki regard Bonzour Sesel tou le bomaten, lo ki lafason, tou le zour nou pe donn en keksoz, lo ki lafason nou devret pe fer. E la nou koz si zanmen nou pou ganny en ka lanmor isi Sesel, how do we do it, ki mannyer i ganny deal avek. Vwala, Madanm Bijou in eksplike la bomaten, silvouple, nou pran nou responsabilite pour nou fer sa ki pe ganny demande par Departman Lasante. Mon konnen travay la pe espere, pa konnen si pou annan en lanmor, mon pa pe swete, me selman la bomaten mon pou dir ou bonn sans, bon kouraz. Mersi. Mersi, Madanm Bijou. E ou ki dan lakour, ou osi, mersi pour ou text, bann ki'n call osi, an se ki konsern sa size ki nou pe koz lo la, an relasyon avek COVID-19, nou ti pe koz lo si zanmen nou ganny en ka lanmor, ki fason ki nou deal avek. In dir, antere i bon menm, kremasyon i bon menm, me selman tre, tre, tre atansyon sever ki ganny pase avek sa lekor. Alors, pa bezwen al fer plis ki sa. Si ou en manm fanmir, zis koul avek sa bann lord ki i ganny donnen, e ou ava fer li byen trankil, dan pti group, parey nou dir, pa fer gran rasanbleman, social distancing osi, menm dan fineray, i enportan, alors, annou pran nou responsabilite.